Siz, insannarın yararına ortaya çıkmış ümmetlerin en hayırlısısınız. Peygamber Muhammed'in ümmeti, sallallahu aleyhi ve sellem, tüm insannıı barış, yaratma hem adalet temelinde birleştirmek için tasarlanmış toplulukların sonuncusu. Hazreti Muhammed, Allah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, ümmete birlik hem barabarlık çağrısında bulundu. Kur'an söyler: Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılmayın. Ancak ümmet, Allah'ın isteğini yerine getirmedi da bölündü. Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, neden Müslümanlara birlik olmayı emir etmişti? Bugün biz Müslümanlar neden ayrılığımızı doğal göreriz? Kalplerinde Allah sevgisi ateşi yanan herkes nasıl birlik olabilir? Allah'ın isteğini nasıl yerine getirebilir hem bir ümmet olabiliriz? Biz Müslümanlar, her insanın yaşamanın en yüksek değer olduğu yaratıcı